ရှင်သူစိတ္တမော်ကျွန်းအားပင်ဖိတ်ကြကုန်၍တရားနာကြတဲ့ပွဲမှာဒီနေ့အားလုံးကိုဟောပေးမှာကနေရာစစ်ပါဆရာနေရာစစ်ဆိုတာလူတိုင်းအတွက်ကိုနေရာလေးတစ်ခုလိုကြတယ်ဒါပေမဲ့ကိုလိုတဲ့နေရာကကိုယ့်အတွက်နေရာစစ်ဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်နေရာစစ်မဟုတ်တဲ့နေရာမှာကျင်လည်မိလို့ရှိရင်ဒုက္ခရောက်တဲ့ကြောင်းဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဟောတဲ့တရားကိုမြန်မာ version English version နဲ့ဟောမှာဖြစ်တယ်ဆရာတပည့်တွေကတော့ English version ကိုကောင်းပေါ့နော်အဲ့တော့ရှေးဥစွာတန်ယုတ်ပါဠိတော်မဟာဝက်ကတန်ယုတ်တတိပဋ္ဌာနာတန်ယုတ်မှာအမ္ဘပါဠိဝက်ကလာတဲ့တကုဏကိတုတ်တံအဲ့တကုဏကိတုတ်တံလေးကိုရှေးဥစွာယူသေးစွာနဲ့နာယူကြည့်ရအောင်ဘုရားဟောတဲ့တရားတော်အတိုင်းဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ကိုစေတတို့အာဂောစရိမတော်လာမကျင်လအပ္ပဘေသောပရဝိတေသူတော်ဘာတို့၏နေရာ၌မာစရိဋ္ဌမတော်ကြပါကုန်လင့်မလှဲ့လဲကြပါကုန်လင့်စေတတို့ဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ကိုစေတတို့အာဂောစရိမတော်လာမကျင်လအပ္ပဘေသောပရဝိတေသူတော်ဘာတို့၏နေရာ၌စရတံတော်လာကျဆာတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမာရောကိလေသာမံမင်းတိဟုသောယုတ်မာသောသူကြီးသည်ဩဒါရံနိစ္စဘုရားအတွက်အခွင့်ကုန်လိသတိရပါပေလတံမာရောယုတ်မာသောအလိုဆိုရှိပါပေတဲ့ကိလေသာမံမင်းသည်အာရမဏံနိစ္စဘုရားအတွက်အကြောင်းတရားကိုလိသတိမှန်စွာမသွေရပါပေလတံဟူ၍ဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်အဝေါ်စာကောင်းစွာမသွေဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေတော်တည်းဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ကိုစေတတို့ဘိက္ခုနောယံတရားအားထုတ်ပေတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ယဟန်ပုဂ္ဂိုလ်ဤအာဂောစရောမသွားလာမကျင်လအပ္ပပေသောပရဝိတယောသူတော်ဘာတို့၏နေရာဆိုသည်ကောသအဘေအယပင်ဖြစ်ပါပေသနိယတိတံမြံဣတံပင်စကာမဂုဏငါးပါးဂုံသောကာမဂုဏ်တရားတို့ဖြစ်ကြပါပေကုန်၏ဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ကိုစေတတို့ဣဋ္ဌအလိုရှိအပ်ပါပေကုန်သောကန္တာနိတ္တအပ်ပါပေကုန်သောမနာပါစိတ်နှလုံးကိုသိမ့်ကြုံယူငင်တတ်ပါပေကုန်သောပိယရူပချေအတယအသောသဘောတရားလည်းရှိပါပေသောကာမုပသံဟိတကာမတရားနှင့်လည်းပဲဆက်ရှင်တတ်ပါပေကုန်သောရဇနိယတဆွန်ခြင်းကိုလည်းဖြစ်စေတတ်ပါပေကုန်သောသက္ခုဝိညာယမျက်စိဖြင့်မြင်သိအပ်ပါပေကုန်သောရူပအစဉ်ရူပယုံတို့သည်တန်တိရှိကြပါပေကုန်၏သောတာဝိညာယနာဖြင့်ကြာ၍သိအပ်ပါပေသောတတ္တအတန်တိဟုသောတတ္တယုံတို့သည်သော၎င်းခာနဝိညာယနှာခေါင်းဖြင့်နံ၍သိအပ်ပါပေကုန်သောခန္ဓာယုံတို့သည်သော၎င်းဇိဝဝိညာယရှာဖြင့်ရက်၍သိအပ်ပါပေကုန်သောရတယုံတိဟုသောအရယတတို့သည်သော၎င်းကာယဝိညာယကိုယ်ဖြင့်ထိ၍သိအပ်ပါပေကုန်သောဖုတ္တဘာအထိတွေ့တိဟုသောဖုတ္တဘာယုံတို့သည်သော၎င်းဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ကိုစေတတို့အယံဤငါးပါးကုန်သောကာမဂုဏ်တရားတို့သည်ဘိက္ခုနောကိလေသာဘေးမှရှောင်ထွက်ပြေးမဲ့ရဲ့လို့တရားကိုခင်တွယ်တရားကိုချစ်ခင်တဲ့သူတော်ကောင်းယဟန်ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အာဂောစရောမတော်လာမကျင်လဲအပ္ပပေသောပရဝိတယောသူတော်ဘာတို့၏နေရာဖြစ်ပါပေ၏ဟု၍ဘဂဝါသုံးလောကတုထမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်အဝေါ်စာကောင်းစွာမသွေဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေတော်တည်းဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတကုဏကိတုတ်တံတ
တန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာလာတဲ့တုတ်တန်တဲ့မှာအထင်ရှားဟောထားတာနိဗ္ဗာန်မဖို့ကိုရချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်မသွားလာအပ်မကျင်လဲအပ်တဲ့အရက်တွေရှိတယ်ဒီနေ့တရားနာတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာလူငယ်များဗုဒ္ဓဘာသာတရားဓမ္မများဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတာပန်းတိုင်ကငြိမ်းချမ်းရာဖြစ်တဲ့တဏှာကင်းရာဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ဒေါသမာနအတိဟုသောတရားတွေကင်းတဲ့နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ကိုလိုချင်သလားလို့မေးလို့ရှိရင်လိုချင်ပါတယ်လို့တက်တက်ကြွကြွဖြေတဲ့သူတွေကြီးပဲဒါပေမဲ့နိဗ္ဗာန်အတွက်ကိုဒီလိုကျင့်ရမယ်လို့ပြောလို့ရှိရင်အကုန်လုံးကပြင်းတိပြင်းရွယ်ဖြစ်သွားကြတာအခုမေးလိုက်မယ်နိဗ္ဗာန်ကိုသွားချင်သလားဆိုသွားချင်ပါတယ်ဘုရားဆိုဒါဖြေမှာဒါဆိုရင်အခု non stop ပေါ့တနာရီ2နာရီဇက်တိုက်တရားထိုင်ကြရအောင်ဆိုမအားသေးဘူးချိန်ထားလို့နော်ဒီလိုဖြစ်သွားရောအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အခါကျသူကနိဗ္ဗာန်ကိုလူတွေကသဘောတရားအရာပဲ theory အရာပဲလက်ခံထားတာ practical အရာလက်မခံဘာကြောင့်ဆိုတော့ပုံမြင်တစ်ခုရှိတယ်နိဗ္ဗာန်ရပြရစေဘုရားနိဗ္ဗာန်ရပြရစေဘုရားဘုရားကြောင်းဝင်းတဲ့ကညောင်မင်းကြီးမှာတောက်ပြီးတော့အမွေးတွေတိုင်းတွေပန်းတွေနဲ့တောက်ပြီးတော့ဆူတောင်းနိဗ္ဗာန်ရပြရစေအဲ့တော့မှယုတ်ကစိုးကြီးရထားပြီဟဲ့နင်ရဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ချင်တာလားဟုတ်ကဲ့ရောက်ချင်ပါတယ်အေးနင်ဒီနေ့ပဲနိဗ္ဗာန်သွားရမယ်ဗျာနိဗ္ဗာန်သွားရမယ်ဟလားအဲ့ဆိုခဏနေပါဦးဗျာအင်းရမိမနဲ့ပြန်တိုင်ပင်မရစေဘူးအဲ့တော့တကယ်နိဗ္ဗာန်သွားဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေကိုတွေ့တာနေသလဲဆိုတာဘာတွေကြံနေသလဲဆိုတာတန်းပေါ်တယ်အခုဒီနေ့ဒီကလူငယ်တွေကိုလည်းပဲဒီနေ့နိဗ္ဗာန်ပို့မယ်လို့ပြောလို့ရှိရင်အကုန်လုံးဟာမပြီးပြတ်သေးသောမပြီးပြတ်သေးခြင်းများနဲ့မဖြေရှင်းရသေးသောမဖြေရှင်းရခြင်းများနဲ့ညှိနေတာဟုတ်တယ်မလားဖြေရှင်းခြင်းသေးတယ်လားနောက်ဆုံးအကျင့်လေးပဲဖြစ်တွေ့ခြင်းသေးတယ်ဒီနေ့နိဗ္ဗာန်ကိုသွားရမယ်လို့ပြောလိုက်ရင်တောင်အဲ့ဒီလိုဖြစ်သွားတော့ဒါဆိုရင်နိဗ္ဗာန်ကိုဘယ်လောက်သွားခြင်းတယ်လဲမသွားခြင်းတယ်လဲဒါပေါ်လွင်သွားတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကပြောတယ်နိဗ္ဗာန်သွားခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နိဗ္ဗာန်သွားခြင်းတဲ့သူတော်ကောင်းပုဂ္ဂိုလ်ဟာအဲ့ဒီကာမဂုဏ်တရားကသူ့ကိုနိဗ္ဗာန်မရောက်အောင်တားတဲ့တရားတွေသူမသွားလာအပ်တဲ့နေရာနိဗ္ဗာန်ကိုသွားခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအဲ့ဒီအာယုံ၅ပါးကိုမကျင့်လက်အပ်ဘူးမသွားလာအပ်ဘူးတဲ့လောကမှာအစင်းရူပါယုံဆိုတာချစ်စပွဲကောင်းတဲ့အစင်းရူပါယုံရှိတယ်အတန်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲနားထောင်လို့ကောင်းတဲ့အတန်လေးပေါ့ဒါပေမဲ့နားထောင်လို့ကောင်းတဲ့အတန်ဆိုတာပြောပြလိုက်အောင်မယ်အဆိုတော်ရဲ့အတန်မှာနားထောင်ကောင်းတာမဟုတ်ဘူးနော်ပကုံညင်းအထီးအတွက်ပကုံညင်းမရဲ့အတန်အตาရာဆုံးအတန်ပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုအမှန်တရားလေလူတရားလူချင်းတော့လူချင်းဒီအတန်ကตาယာပွဲဆိုတော့လူအတွက်ตาယာပွဲဖြစ်ပေမဲ့ဖားအတန်ပကုံညင်းတန်လူအတွက်ตาယာပွဲမှမဟုတ်တာဒါပေမဲ့ဖာတီးကအဲ့ဒီအုံအွန်ကသူ့အတွက်အင်မတန်မှตาယာတော့အတန်နော်အဲ့ကွက်ဆိုတဲ့အတန်ကအဲ့ဒါသူ့ဖားမကြီးအတွက်အင်မတန်ตาယာပွဲကောင်းတော့အတန်ဖာတီးအတွက်လည်းဖားမရဲ့ကွက်အတန်ကသူ့အတွက်အင်မတန်ตาယာတော့အတန်အဲ့ဆိုလိုတာကအာယုံဆိုတာအဲ့ဒီလိုရှိတယ်မယိုသေးစကားလူတွေကစားတယ်တောက်တယ်အခုတို့စားတောက်ဆိုင်တွေသွားပြီးဂျေအိုတို့ဒင်ဆမ်တို့ဟလားဆူရှီတို့စသည်ဖြင့်စားတောက်မျိုးစုံပေါ်သမျှအကုန်လုံးဒါသူတို့အတွက်ကအလန်းစားတွေပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါလူတွေအတွက်အလန်းစားတွေပေါ့နော်မယိုသေးစကားလောက်တွေကြတော့လောက်နော်သူတို့ကြတော့သူတို့အတွက်ဒါအဲ့ဒါအင်မတန်မှတန်ဖိုးရှိသောအင်မတန်မှမမောဝယ်ကောင်းသောအရသာအဲ့တော့အရသာဆိုတာတောင်မှတတ္တဝါအလိုက်ဘုံအလိုက်ကွာတယ်ဘယ်ဘဝမှာပဲဖြစ်ပါစေလူတွေဟာအာယုံနောက်ကိုလိုက်ပြီးကြိုက်တာကြီးပဲတဲ့အဲ့လူကလူရဲ့ပေရန်နဲ့တိုင်းပြီးတော့ဒီလိုဟာမဩသားရပွဲဆိုတာဒါကိုပြောတာပါလားကိုကဒီမှာဂွတ်ထော်လောက်လှတဲ့လူတယောက်ကိုအမွန်းတင်နေတဲ့အခါဟိုကနတ်ပြည်ကတရားမင်းကရည်သွားမှာပေါ့ဒီလိုမျိုးနော်အာယုံဆိုတာကိုယ်အတိုင်းထွာနဲ့ကိုတော့အာယုံနောက်ကိုလိုက်နေကြတာကြီးပဲလောက်ကလည်းသူ့အတိုင်းထွာနဲ့သူ့အာယုံနောက်ကိုလိုက်နေတာ
လူကလည်းလူအတိုင်းထွာနဲ့သူနတ်ကလည်းနတ်အတိုင်းထွာနဲ့သူတာမန်အရက်သားကလည်းကိုယ်အတိုင်းထွာနဲ့ကိုလိုက်နေတာပဲရှင်ဘရင်တွေကလည်းသူတို့အတိုင်းထွာနဲ့သူလိုက်နေကြတာပဲအဲ့တော့အာယုံနောက်ကိုလိုက်နေတဲ့သူတွေဘာဆိုးကျိုးဖြစ်သွားလဲကိုကျင်လေရနိဗ္ဗာန်သွားကျင်တဲ့သူအတွက်ဆိုရင်ကိုကျင်လေရမယ့်နေရာမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့တော့ကိုမြတ်စွာဘုရားကဥပမာတစ်ခုပေးထားတယ်ဘီလုံးငှက်ဆိုတာအခုဒီ English ဘက်ကဘာသာပြန်လိုက်တော့ quail ငုံငှက်နေမှာပေါ့မြေကြီးထဲမှာနေသူကအနှိမ်ထဲမှာနေတာထွန်စာခဲတွေကြားထဲမှာနေတဲ့ဘီလုံးငှက်တနေ့ကျတော့သူကအပြင်ထွက်ပြီးတော့သားကောင်လိုက်ဖမ်းမဲ့ဆွန်ငှက်ကသိန်းငှက်ကနေပယ်ထဲမှာမြင်သာထင်သာဖမ်းလို့ရတဲ့နေရာမှာသွားပြီးတော့အစာရှာနေတော့သိန်းငှက်ထိုးတုတ်သွားတော့မှသူကထအော်တယ်အမလေးငါကန်ဆိုးလိုက်တာငါမှာကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုလည်းနဲလိုက်တာဒါကြောင့်ဒီနေ့သိန်းငှက်အတုတ်ခံရတာငါနေရာငါပိုင်တဲ့နေရာလေးမှာဒါငါနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သိန်းငှက်ကိုတော့အန်တုပြီးပြန်ရန်တွေ့လို့ရတယ်အဲ့တော့သိန်းငှက်ကဒင်းလိုကောင်ကများငါပြန်ပြီးတော့နင်းဘလောက်များခွန်အားရှိနေလို့လဲငါလိုကောင်မျိုးကနင့်ကိုဘယ်နေရာထားဘယ်အချိန်ပြန်ဖမ်းရတယ်နင်းအစွမ်းသိအောင်ကဲသွားစမ်းဟဲဆိုခြေထောက်ပြန်လှုပ်ပေးလိုက်တော့ပြန်ပြေးသွားတယ်ပြေးတော့ငုံကအဲ့ဘီလုံးငှက်ပဲထားပါတော့စကားရစာရဘီလုံးငှက်ကထွန်စာခဲတွေကြားတဲ့ကိုပြန်သွားတယ်ပြန်သွားပြီးတော့မှသူ့နေရာပြန်ရောက်တော့ဂန်ကျဲပြီအဲ့လိုမြေစာခဲကြီးပေါ်တက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဟဲသိငှက်နင်လားငါ့ကိုဖမ်းမှာတတိရှင်စင်ကတန်းသူကအခုတော့နင်လားသိငှက်နင်တတိရှင်စင်ကတန်းဝါသိငှက်ကမလောက်လေးမလောက်စားကောင်ကငါကိုများဒါတစ်ဖက်အဲ့နှစ်ခုအဲ့ခံစားချက်ကိုအဲ့မူစိတ်ထဲမှာထည့်ထားနော်ဒီကဘီလုံးငှက်ကဟဲသိငှက်နင်ကငါကဂယုဆိုင်ဆရာလားတတိရှင်စင်ကတန်းဘီလုံးငှက်အပေါ်သိငှက်ကလည်းကောင်လေးကမလောက်လေးမလောက်စားနဲ့ငါ့ကိုများဘာများမှန်နေတွေ့ကြသေးတာပေါ့ငါအစွမ်းထိုးတုတ်လိုက်ချလိုက်တာအတောင်နှစ်ဖက်ကိုစုပြီးတော့အချိန်နဲ့ထိုးချလိုက်တာနဲ့တပည့်နဲ့ဘီလုံးကအနာတော့ဟာငါနာတော့လာပြီမိကန်နေပြီငါအကွက်ထဲဝင်အောင်ဖန်တီးတော့မယ်ထွန်သားခဲ့တဲ့ဝင်ချပါဝင်ချတော့ဟိုကလည်းအကောင်ကိုမဲတာအကောင်မဲတော့မဲတဲ့နောက်ကိုလိုက်တဲ့အခါကျတော့ပြေးတဲ့နောက်ကိုထိုးလိုက်တဲ့အခါကျအချိန်မတတ်နိုင်ပဲနဲ့ရင်ဘတ်နဲ့မြေကြီးနဲ့ဆောင်းပြီးသေးရောအဲ့တော့အခါကျတော့အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားချက်သားတော့အဲ့ဒီဥပမာအတိုင်းပဲဘီလုံးငှက်ဒီသူကျင်လည်ရမယ့်နေရာမှာသူနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သိငှက်တုတ်တာကိုမခံရနိုင်သလိုသိငှက်ဒီလည်းပဲကိုနိုင်နေကျွမ်းကျင်တဲ့နေရာလောက်ပဲထားပြီးတော့ဒေါသရှိမထားဘူးမာနရှိတယ်မတင်ဘူးဆိုရင်သေစရာအကြောင်းမရှိဘူးတဲ့ဘီလုံးငှက်သွားတဲ့နေရာထိသူလိုက်စရာအကြောင်းမရှိဘူးတဲ့အဲ့တော့ဒီနှစ်ယောက်ကိုသွားတွေးလိုက်တဲ့အခါမှာဘီလုံးငှက်ကဘယ်လိုလူမျိုးလဲဆိုလျက်ပေါ်လော်လီ၍ကိုအတိုင်းတာကိုမသိတော့သူအကောင်ငယ်တယ်လေအကောင်ငယ်တော့အန္တရာယ်များနေတာကိုအန္တရာယ်ကိုထိမ့်ပြီးနေရမှာကိုသူမထိမ့်ဘူးသူသိတာဘာသိလဲပြောချင်တာပဲသိတယ်သူကအမအလကားအမထွက်ပြီးထွန်စားခဲပုံပေါ်တက်ပြီးတော့ပါတီပွဲကျင်းပခြင်းနေတယ်ဟိုကတုတ်မဲ့သိငှက်ကစောင့်နေတာနော်အဲ့တော့ခဏသိငှက်တုတ်တာခံရတယ်အဲ့လိုလူစားမျိုးကတစ်ဖက်ကကြပြန်တော့လေဒီလိုကောင်လောက်ကတော့မှုเสียလိုလားကွယ်ဒီလိုလူစားမျိုးလောက်ကတော့ငါတစ်ချက်မျက်စတစ်ချက်ပြစ်လိုက်ယုံပဲမျက်ခုံးတစ်ချက်တွန့်ပြလိုက်ယုံပဲဒီလိုကိုအထင်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းနောက်ဆုံးမာယာတွေပရိယေတွေနဲ့တွေ့သွားတဲ့အခါမှာသူလည်းကြာရှုံးတတ်တယ်အားကြောင့်မန်ထောင်နေတဲ့သူမျိုးတွေကိုသိအထင်ကြီးလွန်းတဲ့သူမျိုးတွေလည်းပဲမေ့ပြီးတော့မာနတွေအဲ့ဒီသူထောင်လွှားနေတဲ့ဒေါသတွေမာနတွေကသူ့ကိုအမှန်ကိုမမြင်စေနိုင်ပဲအန္တရာယ်ကိုမမြင်စေနိုင်ပဲအန္တရာယ်တွင်းတွေကိုလွယ်ကျသွားစေတတ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့နေရအရင်အရေးကြီးတယ်ကိုယူရမယ့်နေရလောကကြီးဆိုတာစစ်ပွဲဘဝစစ်ပွဲကိုအများအားတိုက်နေကြတဲ့နေရာမှာခြေကိုကောင်းကောင်းယူထားနိုင်ဖို့အရေးကြီးတာကိုပတ်ဝန်းကျင်မှာကိုရင်ဆိုင်ရတဲ့ပြဿနာဆိုတာလူမှုရေးပြဿနာဆိုမဆုံးနိုင်တဲ့ပြဿနာဒီနေ့တစ်မျိုးလာတယ်မနေ့ဖြန်တစ်မျိုးလာတာအဲ့ဒီလိုမတူတဲ့ပြဿနာတွေကိုကိုခံအားမကောင်းရင်မကောင်းတယ်လို့ကိုအကြောင်းကိုသိပြီးတော့ကိုကျွမ်းကျင်တဲ့နေရာမှာကျင်လည်ဖို့အရေးကြီးတယ်ကိုမကျွမ်းကျင်တဲ့နေရာကိုထွက်သွားတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီလိုဒုက္ခတွေတက်တယ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ချင်တဲ့သူတော်မန်မင်းရဲ့အနိုင်ယူမှုကိုခံလိုက်ရမယ်တဲ့နိဗ္ဗာန်မရနိုင်တော့ဘူးဒီတော့သူတော်ကောင်းတရားအရာတော့မြတ်စွာဘုရားကဟောတာကသူတော်ကောင်းတွေကမြတ်စွာဘုရားအဟောတဲ့စကားအရာဆိုရင်ကိုကျင်လည်ရာအရက်မှာပဲသွားကြလာကြတဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်မန်မင်းရဲ့နှိမ့်ဆက်မှုကိုမကြုံရတော့ဘူးတဲ့ကျင်လည်ရမယ့်နေရာကဘယ်နေရာလဲဆိုတော့တတိပဋ္ဌာန်၄ပါးပါတဲ့
ဒါကိုလူငယ်တွေနားလည်အောင်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တတိပဋ္ဌာန်၄ပါးဆိုတာတတိထားတာပါပဲစားလဲတတိသွားလဲတတိသူတော်ကောင်းတွေအတွက်ကြတော့သူတို့ကစားရင်စားတယ်နဲ့လောဘအဖြစ်မခံဘူးဒေါသအဖြစ်မခံဘူးဥပိ္ပခာနဲ့နေလို့ရအောင်နေတာသွားရင်လည်းပဲလောဘအဖြစ်မခံဘူးဒေါသအဖြစ်မခံဘူးဒီစိတ်နဲ့နေတာအဲ့ဒီလိုနေနိုင်တဲ့ပုံကိုမျိုးတွေမြတ်စွာဘုရားကကိုယ်နေရာမှာကိုနေတဲ့သူမျိုးတဲ့ဒီတော့သူကကာမဂုဏ်နောက်ကိုမလိုက်တော့ဘဲနဲ့အန္တရာယ်ကင်းသွားတယ်ကာမဂုဏ်နောက်ကိုလိုက်တော့ဘလို့အကျိုးပြစ်ဖြစ်လို့လဲဖေ။စဉ်းစားကြည့်လေလူတယောက်ကိုတအားချစ်လာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီလူတယောက်နောက်ပါသွားမှာကိုတအားဆိုးရင်တာအဲ့ဒါဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့တုံ့ပြန်ချက်ကပြင်းထန်အနုစားတုံ့ပြန်ချက် Facebook ပေါ်မှာခံစားချက်လေးတစ်ကြောင်းနှစ်ကြောင်းရေးတာကနေအကျဉ်းစားတုံ့ပြန်ချက်ဟလာကိုသေချောင်းကြံတာတို့ကိုယ်တိုင်သွားတွေးပြီးပြိုက်ပစ်တာတို့အဲ့ဒါကအကျဉ်းစားတုံ့ပြန်ချက်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ तू ချစ်တယ်ဆိုတာကိုဦးစားပေးပြီးအာယုံနောက်ကိုလိုက်တော့မှားအိမှန်အိမြင်နိုင်သေးလားမမြင်ဘူးအဲ့ဒီရလက်တွေဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့နိဗ္ဗာန်သွားမယ်ဆိုတဲ့သူမျိုးကြတော့ဘယ်အရာကိုမဆိုချစ်တာလည်းမပါရအောင်မုန်းတာလည်းမပါရအောင်အရာရာကိုတရားရှုပြီးတော့နေရတယ်အဲ့တော့ဒါကမြတ်စွာဘုရားဟောတော်တရားနော်ပြီးတော့မှဗမာလိုပြန်ရှင်းမယ် English version လေးနဲ့သွားအောင် English version နဲ့ဆိုတို့လူတွေကကောင်းကောင်းနားထောင်နိုင်တယ်လို့နော် English version မှာတော့ဒီမဟာဝကစတိပဋ္ဌာနာစံရုံမှာပဲသူကပထမနည်းနည်းဖတ်ပြမယ်ပြီးရင်ပြောပြမယ် Once in the past a hawk suddenly swooped down and seized a quail. Then, while the quail was being carried out by the hawk, he lamented, "We were so unlucky, of so little merit. We strayed out of our own resort into the domain of others. If we had stayed in our own resort today, in our own ancestral domain, this hawk wouldn't have stood a chance against me in fight. But what is your own resort, quail? What is your own ancestral domain? The freshly plowed field covered with clods of soil." Okay, do you understand? Okay, it doesn't matter if you understood or if you didn't understand. It doesn't matter. Now I'll explain that. Once in the past, there is a hawk, and there is a hawk just like eagle, okay? The eagle, the very cruel bird. And another one is quail, very small bird. But they have different places. They are skillful in their own places. That their own places is, in another way, it is called ancestral place. Ancestral place is owned by their parents, owned by their grandparents. That is ancestral resort, ancestral place or domain. Every individual person, they needs to be in their own place. If they are out of their place, if they go out of their place, their own place, for example, you are safe in your house, but you're not safe outside. Especially for the girls, you're safe at home. You're not safe outside. But sometimes you're happy outside. You're happy to go outside. You're happy being outside. Then, a person just like a hawk, always watching you to take you down. But you didn't realize that. In this example, one day, the quail is enjoying his food outside in the open field without any cover. Then, it is very clear to be seen. The hawk could see the quail very clearly, then easily swooped down onto the quail and took the quail. Then the quail, a small bird, lamented, shouted, feeling sorry. "We were so unlucky, of so little merit. It looks like I don't have a merit. We strayed out of our own resort into the domain of others. Okay, it is my fault. This place is not my place. This place is not my own place. I am in the other people's place. If we had stayed
In our own resort today, in our own ancestral domain, this hawk wouldn't have stood a chance against me in fight. The meaning is if I stayed at home, I could fight the hawk. I could fight the hawk bravely. I can defeat the hawk bravely. But now, because of my fault, I am not in my own place. I am in the domain of other people. That's why today it is my unlucky day. It's my bad. So, a small bird, Quill, shouted like that, very, very sorry. He was feeling very sorry. Then the hawk, confident of her own strength, not boasting of her own strength, released the quill, saying, okay, the hawk is just like eagle, very cruel bird. When it heard that, oh, the quill is saying the big words. Okay, if you are eligible or if you are capable of running away, you run now. You will see my strength. Go now. The hawk said to the quill, okay, go now, quill. But even though you wouldn't escape from me, run, okay, run far away as far as you can. Go. Why? Because the hawk, the eagle, just like the eagle, okay, it believes in itself. And it is confident enough. It doesn't have the doubt about its strength. The hawk is very strong, stronger than the quill. So anytime, if it wants to take it, anytime, it can take the quill. So go now. You can go now. Why the hawk can say like that? Why can the hawk say like that? Because the hawk is confident enough. Then the Buddha said that the quill went to a freshly plowed field covered with clods of soil. Clods is some kind of the lump of soil. The lump of soil, on the lump of soil. The quill ran away and stood on the lump of soil. And looked up the sky. It saw the hawk coming down and folding its wings with the very, very high speed. Then when the hawk is getting closer and closer, the quill said to the hawk, hey, hawk, I don't care about you. If you care, come and get me. If you can, come and get me. But actually the quill is a very small bird, okay? When it is in its own place, very bravely, hey, hawk, I don't care about you. I don't care. Come and get me now. Come and get me now. You will see my strength. You will see my power. So the hawk is, oh, that's such a stupid bird. He ran away because I let him go. Now, he, in return, talking to me. He is talking to me in a very, very bold way. Okay, now you will see my strength. You will see what I am. You will see how strong I am. So the hawk swooped down without thinking of anything. What he knew is his own strength. What he knew is that enemy, for example, the enemy. Yes, we must say that it is enemy, the quill. The quill is very small, but even if it is small, now that small bird is challenging against the hawk. So it is an unacceptable situation, okay? The hawk can't accept that situation. So his mana conceit is rising. Mana is coming up. Mana coming up, so he can't control himself. So swoop down without thinking about the consequence, without thinking about what will happen. Don't think about anything, swoop down with anger. So then the hawk, confident of her own strength, not boasting of her own strength, folded up both her wings and suddenly swooped down on the quail. But when the quail knew that hawk has come close, it slid inside that clod, and the hawk shattered her breast right on the spot. Shatter is break the breast, okay? Break the chest. So the hawk shattered her breast right on the spot. So it is because when one strays outside one's own resort into the domain of others,
Therefore, bhikkhus, do not stay outside your own resort into the domain of others. Mara will gain access to those who stray outside their own resort into the domain of others. Mara will get a hold on them. It is about the Mara. Mara is in another way Kilesa. Over here, Mara is Kilesa Mara. So now here, I just want to know, how many Kilesa are there? How many defilements? Do you happen to know? 1,500. Oh my God, you are talking about your love. Okay, Kilesa is only 10 Kilesa. Repeat after me, please. Lobha, Dodha, Moha, Mana, Daithi, Visikesa, Tina, Odissa, Ahirika, and Nuttapa. Altogether 10. 1,500 is about your love. Okay? 528 or something like that, those are just calculating the attachment. But actually, the basic defilements is totally 10. So, those 10 kilesas or those 10 defilements are kilesa mara. It is called kilesa mara. For example, greed, lobha. The greed arises in your heart. Your eyes protrude, your eyes wide open. Why? Because you want something, oh, very beautiful, oh, very handsome. Something like your eyes is, getting close to that object. You can't avoid from that object. So, oh, so nice, oh, so hard. Yes. Am I right? So that is the result. That is the result of lobha mara. You are destroyed or you are overwhelmed by the lobha mara. Did you notice that? No. Never. You don't have the time to notice that, okay? You don't have the time. And you don't even have the time to think about it. You are overwhelmed by lobha. Never. Oh, lobha is just a natural thing. Okay? It's just a natural thing, okay? What's wrong with me? Nothing is wrong. I'm a human being, so I love. Yes. Yes. So, actually, it is you are overwhelmed or you are tortured by the Mara Lobha. But you didn't realize that. Okay? And dosa, anger. If you have the anger, oh, just like the ogre, or just like the ogress, just like a ghost. Have you ever seen a ghost alive? You yourself is a ghost when you are angry, okay? Yes. You yourself, you never think about yourself, okay? When you are angry. Okay, over here, very, very simple example I will tell you. Our teacher always talk about that word, elope. Have you ever heard? Elope. Okay. Your girlfriend, hey boys, your girlfriend eloped with another boy. Can you smile? No, okay. Hey girls, if your boy elopes another girl, can you smile? Okay, if you can smile, you are a saint. Okay? If you can smile, you're a saint. You are a saint full of love, full of compassion. Okay, very compassionate girl. Who is that? Oh, okay, you can smile there. Okay, I know that. When you understand the nature of the world, if someone betrayed you, you don't feel about it anymore, anything. Just like me. I value one person. I value one person for the whole of my life. But one day, he or she betrayed me. I don't care, because I value only people who value me. One day, when he or she doesn't value me, how should I value him? I just always give the equal love, equal amount of love and kindness. But no, it depends on the close people. I don't mean about the individual, universal people. To the universal people, you must be able to love for every people, just like your own relative. So over here, what I want to talk about is dosa. When you have the dosa, when you have anger, you are just like the monster.
For example, at home, when your wish is not fulfilled by your parents, oh, Mom, I just want to eat this. I don't want to eat this. You will see that, especially a girl. Okay, no, I don't like this. Okay, dish. Mom, I want this. Mom, I want to wear that blouse. I want to have that. I want to go out, please, Mom. Okay, you can't go. Go inside. Okay, go into the room. It is anger. You are not beautiful anymore. You are a ghost. Okay? So it is you are overwhelmed by lobha, but you are overwhelmed by, that kind of evil mind. So it is called you are tortured by the Mara dosa. And another one, mana, conceit, pride. You are very proud of yourself. You are too much proud of yourself. You don't think about other people. You don't care about others' individual feelings. Or you always think about you are a self-centered person. Always what you think about is your own interest. I want to eat. I want to go. I want to be successful. I want to have a nice job. I want to have a very, very high people, okay? I want to have, even if my spouse, okay, my lover must be a very high person. So if you want to get a very high person, you should get married with a palm tree. Okay, very high, all right? Yes. So mana is something like that. When you have mana, it is called you are overwhelmed by the mara. Mana. Mara is, yes, evil. Mana is conceit. So evil conceit. You are overwhelmed. You can't think about, you are not capable of thinking what the good thing is, what the bad thing is. Not anymore. You are just like a crazy person. If you have a conceit, if you have a strong pride, if you are very highly proud of yourself, you are, just like a crazy person. Now, in your society, you will see that, obviously, a person who has a high conceit always raising the neck, like, okay? Raising the face. Looking at other people, frown, man. Okay? Nobody is important just like me. Okay? Nobody is as important as me. I am the most important person. Who are you? What kind of person are you? Okay? Something like that. How should I care about you? Okay? You are useless. You are useless. You are nobody. I am somebody. Yes. Something, okay? Do you understand? Somebody and nobody, do you understand the meaning? Somebody is, I am the important person. You are nobody is, you are not known by nobody, okay? You are just the, normal person. It is nobody and somebody. The difference between nobody and somebody. So, if you have a high conceit, you will say that, oh, I am somebody. You are nobody. I don't need to care about you. So, oh, your words are really, low standard. Your words. Your lifestyle is really low standard. I don't want to deal with those low standard. So you will see that I am high profile person. You're a low profile person. So you know that? And now, I just want to talk about over here, I want to tell you one example. On Facebook, it is very famous. I think a girl or a gay, I don't know, okay? Talking about always, okay, I have an iPhone 6 Plus. Yeah, iPhone. I'm holding the iPhone 6 Plus. So you low-profile people can't hold this phone. So, and the comments are always causing comments. Very bad. Oh, you think yourself that, okay, you're that one, you're this one, okay, always on Facebook, arguing and fighting, always showing yourself. Yes, what is that? It is the work, it is the function of conceit, mana. You are competing on Facebook, you are competing mana on Facebook. But actually Facebook is the best place for your knowledge to find or to get, okay, to serve,
to surf in the internet world, to see whatever you want, to get whatever knowledge you want. That is the best place. But you are wrongly used that. You're wrongly using the Facebook in a wrong way. Then, what is the Facebook? What does the Facebook look like now? Facebook is just like the battlefield. Battlefield, everybody is fighting. You don't have the Dhamma anymore. Okay? Now, people, you are girls, let me ask you one thing. I was just wondering if you still have the religious thought or religious feeling, these days while you are on Facebook or while you are surfing on, internet. Do you still have the religious thought? Let me ask you, boys also, including boys, do you still have the religious thought, serious religious thought? Yes, one. Only one. Anyone else? Anyone else? From the internet, okay. Is there anybody who is finding the best words just like Dhamma? Is there anyone? Over here. Okay, all of you. Is there anyone who loves finding the Dhamma words through internet? Anyone? That's the result. Okay, that's the reason. So that's the answer. That's the answer of the present world, present situation. You don't think about you guys, you youngsters are the future of our. You youngsters are the future of our country. Okay? You youngsters are the future of our country. But if our country has to rely on you, whose mind is full of desire, not full of logical thoughts. So our country's future won't be beautiful. If our country relies on you, our country's future is not beautiful, won't be beautiful. You see that? So if so, what should you do? Sleep, eat? Okay? No. You have to open your eyes. You have to open your ears. You need to listen to the world. You need to look at the world. Then you will see what kind of person you are at the moment. What kind of person and what you can do. You will see what you can do for the world, for the welfare of the people. Okay? Here, according to the talk, sometimes you are always following the sensual pleasures. Those sensual pleasures are not your own place. Even for the person who has the very fun or very strong future, his or her dream is very high. Okay, for those persons, sensual pleasures are not the place to go around to wander. But the youngsters, the young people, at the present age, what they want to see is just the worldly things. What they want to listen to is just the worldly, fancy things, just like music. Okay, the present age. And what they want to smell is, or what they want to taste is, and what they want to touch is, all of them are sensual pleasures. Their mind is not happy when they have to think about Dhamma. Now you are listening to me. You are listening to me. You are listening to my talks. My talk is related to the Dhamma. So some people are yawning. Okay? Some people are yawning, and some people are, so their mind is spreading outside, not over here. Their mind is not over here anymore. Okay, wandering around. Okay, on the Ian Lake, on the bank of the Ian Lake, or something. Okay, somewhere a supermarket or somewhere now spreading. They can't concentrate on my talk. Why? Because they have a very, very thick moha in their heart. Their blood pump is bloodstream, okay? Their blood pump is blocked by the thick mana.
So they can't see the things clearly. Mana, the lamp of mana is, blocked. Your blood pump is blocked by moha. Moha is don't see the things as they really are. Okay? If so, let me ask you. Are you living in a happy world or in a suffering world? Hey guys, are you happy? Are you happy to be a human? Are you happy to be a human? Really? Are you happy to be a human? Please louder. Yes. Okay, if so, you don't see the suffering as it is. Yes, that is, everybody will answer that. Everybody will give that answer. Yes, to be a human, we are happy. Yes, it's right from the mundane world. But from the Dhamma's point of view, if you are happy in this human life, no, it's not the point. The point is that you must be sick of the world. Only then you will do the best things for the world. If you are still happy, you will think about yourself. Because you're happy, you will forget other people. Only when you are sick of the things, oh, the world is so bad. Oh, my life is so bad. So how other people are living? You will think about other people. Only then you will look at other people. When you are happy, you don't see anything on the way, okay? On the way, you don't look at anybody, okay? You dare kiss on the way without thinking anybody, okay? Even though a monk is beside you. A monk is beside you. Okay, Samanda Chakawali Su, for example, in Myanmar language, Samanda Sakawali Du Adara Kisandu Dewada. Whatever the monk is saying, you're kissing, nicely. But the monk it is happening in Singapore. So it is happening in Singapore. So what is in Myanmar? The same, okay. The same now. And now another one, decent things and indecent thing. On the pagoda platform, are you allowed to wear, indecent dress? Short skirts or short pants? Are you allowed? But now you see that. Okay, you see some Myanmar citizens people, they dare to wear that kind of dress. If you stop them, they will look at you angrily. Okay, what's your business? It's not your business. Something like that. Because of them, the foreigners are also now wearing that kind of dress boldly. Okay, what is the weak point of our country? Our country's weak point is you don't understand the teachings of the Buddha. Because you don't understand the teachings of the Buddha, you don't know how to respect the Buddha. You got it? You don't understand the teachings. You don't understand the essence of the teachings of the Buddha. So you don't know how to value or how to respect the Buddha. Some people, they know how to meditate, how to control their mind. Something like, mana, lobha, dosa. When that kind of phenomenon happens in their heart, they realize that, oh, this is not good. This situation is not good. So I have to reduce that. I have to take it down. So what should I do? I will contemplate. So when you contemplate, when you try to get peace in your heart by contemplating on the real situation, real phenomena happening as they really are, so you will see that, oh, everything is impermanent. By seeing that, my heart is peaceful. Now, I don't have the desire and I don't have the anger, the covetousness and the displeasure. There are two things. Whatever you see, if you like covetousness or strong desire, will arise. If you don't like, the anger or the displeasure will arise in your heart. So, the saint or the good people, they control their heart. They control their heart. They control the covetousness or the strong lobha not to arise in their heart. They control dosa not to arise in their heart.
They can't control mana not to arise in their heart. Then they are wandering in their own place. That is the Satipatthana. They have the mindfulness. That is the real place. Real place which you should go around. Real place where you should wandering around. You should wandering around. So you must know which place is your own place. Which place is your ancestral place. Which place is your domain. If you're just like the example, when you are at home, you're safe. But when you are outside, you're not safe anymore. Something like that. You must know which thing you know better. Which thing you don't know anything. So, one day, when you know yourself, when you understand yourself, you will have the real peace. That is the teachings of the Buddha. That is my talk. The real place. The real place is Neya Sit. The real place is. Now, people are suffering. People are feeling sorry. People are unsatisfied because they are wandering somewhere they don't own. They are going or they are visiting or they are being in a place where they don't own, where they don't know. That's why they are feeling sorry. They are feeling unsatisfied. But when you know yourself, when you know the suitable place, when you know your own place, then you will know how to handle the situation. Just like the saint people, they can handle the situation to get peaceful. They can make themselves to get peaceful. That is your own place. Are you peaceful now? No, not yet. If so, your mind is not in your own place. When your mind is at your own place, you will be at peace. Okay? That's the end of my talk. I will conclude my talk in Burmese. ဒီတော့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကပြောတယ်ကျင်လည်တဲ့နေရာမှာပဲကျင်လည်ပါတဲ့မကျင်လည်တဲ့နေရာတွေသွားကျင်တယ်လို့ရှိရင်မန္ဒီဟူသောကိလေသာရဲ့နှိမ့်ဆက်မှုကိုလည်းခံရတယ်လို့ဒုက္ခတွေရောက်ကြတယ်တဲ့ဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ဥကျသာတို့ကောစရိသွာလာအကျစာအပါပေသောပိတိကေမိဘဘိုးဘွားတို့၏အပိုင်ဖြစ်ပါပေသောဝိတယေနေရာ၌စရထသွာလာကြပါကုန်လော့ကျင်လည်ကြပါကုန်လော့ကျသာတို့ဘိက္ခဝေယံတို့မြတ်ဥကျသာတို့ခောစရိသွာလာအကျင်လည်အပ်ပါပေသောတကေမိမိအပိုင်ဖြစ်ပါပေသောပိတိကံဘိုးဘွားတို့၏အပိုင်ဖြစ်ပါပေသောဝိတယေနေရာအရ၌စရတံသွာလာကျင်လည်အပ်သည်ရှိသောမာရောယုတ်မာသောမမင်းသည်ဩတာရံနေစဖို့ရအတွက်အခွင့်ကိုနာလစ္စတိမရနိုင်တော့ပါပေအာရမဏနေစဖို့ရအတွက်ကြောင့်တရားကိုနာလစ္စတိမရနိုင်တော့ပါပေဟု၍ဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်ဩစကောင်းစွာမသွေဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေတော့တည်း